86 сыллаахха Москва буолбута. Итиннэ була холобура 1984 сыллаахха Советский Союз Америка буолбут Олимпийскай оонньууга кыттыбатаҕын. Ити Москва буолбут үтүө дьулуур оонньууларга холобура Америка кэлэн кыттыбыта. Оччолорго мин аан маҥнай бу дьэ 1984 сыллаахха Америка буолбут Олимпийскай оонньуулар чемпионнарын көрбүтүм. Ол курдук 100 метрэ сүүрэр Джонсон диэн сүүрүгү Холобура, Москва ол күрэхтэһэ кэлбиттэрэ. Холобура, үтүө дьулуур оонньуута Москва тустууга эрэ буолбата, бары көрүҥҥэ барытыгар буолбута. Олимпийскай оонньуу. Онон Америкалар эмиэ кэлэн кыттыбыттара. Ити оонньууга. Оннуттан аамай туга диэн мин санаабар тэрээһинэ даҕаны уонна күрэхтэһии кыттааччыта мен санаабар Олимпийскай оонньууттан итэҕэ суох спортсмена кэлэн кыттыбыттар. Атын барыта түөрт тустубутум. Аамай туох өйдөөн хаалбытым диэнтэн финалга Болгария бөҕөһүн кытта тустубутум. Марьян Нетков диэн. Оннутун холобура тустуук холобура бэйэтин бэйэтин самочувствиетын билэр буоллаҕына эттэ. Уонна хайдах туруктаах тиийбитин бэйэтин бэйэтин билэр буоллаҕына ол аата туох улахан уровеҥҥа тиийэр тиийбит киһи буолар. Ону холобура психологическай барьер диэн баар. Холобура дьарыктана дьарыктана дьарыкка үчүгэйдик дьарыкка бile кыра күрэхтэһиилэргэ үчүгэйдик тустар буолан бараҥҥын улахан күрэхтэһиилэргэ эмиэ кыайан туспат буолан хаалар. Оннук бу спорт эйгэтигэр баар диэххэ наада. Эттиэ. Аатырбыт Алиев хас да төгүллээх чемпион мира буолан баран Олимпиада уонна Олимпиада баран кыаттаран хаалар. Үс Олимпиада. Үс Олимпиада. Үс ийэ киирбэт. Оннук түгэннэр бааллар диэххэ наада. Онтон холобура ити билигин этэллэр холобура ити ким эрэ техничнэй тустуу, ким эрэ билигин тиэхиньикэни сатаан ким да урукку курдук кыайан техничнэй уохтук тусталлар диэн ити барыта оскуола уларыйыыта биһиэхэ ити таҕыста. Коркин оскуолатын бырахтыбыт биһи биһи тоҕо диэтэхпинэ кыра оҕолору таах просто көбүөргэ ыытан кэбиһэммит таах мээнэ прием диэн билбэт дьоннору холобура туһуннары үөрэтэммит уонна холобура арыый да тустар буолбуттарын кэннэ вперед да вперед эрэ диибит. 3 секунды. Василий Николаевич, манна чуть-чуть хабартым эрэ ити кадр көрөн кэлин. Ону холобура бу приемы билбэт оҕо хайдах тугу оҥоруой үлүбэй тустарыгар киирэр. Ол иһин буолан мин этэбин биһиги оскуолаҕа букваны үөрэппиппит тустуу бастакы туга буолуохтаах биһиги приему билэр буолуохтаах. Приему сөпкө оҥорорго оҕолору үөрэтиэхтээх. Ол кэнниттэн этэр убуйдуохтаах. Ити приему хатаабаккын, бу приему хатаабаккын. Биһи приему билбэт дьоннору туох диэбит итини оҥор, маны оҥор диэхпит. Онон үлүбээй период эрэ тиийбитэ тиийэрбит итиһэр. Онон оттон холобура билин Дмитрий Петрович Коркин урук биһитини хайдах дьарыктаабытын диэтэххэ асыат да бэйэтини аҕыйах оҕону ыҥыран ылан биир-икки приему чааһы быһа отурбоккота. Уонна киэһээҥҥи тренировка кэлээрин Оказывается, бу онус кылаастарга, тохсус кылаастарга биһи бэһис-алтыс кылаас оҕолоро бараммыт прием көрдөрө барар. Ол улахан оҕолорго прием көрдөрөргөр эн буоллаҕына дьэ үчүгэй буолаатааҥҥын дьэ приемҥун таба оҥорор оҥороҥҥун. Онон үөрэнэн хаалар. Онон була билигин тренердэр итинник оҕону улахан оҕолорго прием көрдөртөрбөттөр. Ити Дмитрий Петрович биир оскуолатан бар. Ол аата бу кыра оҕолор бэйэлэрин тардыналларын туһугар. Улахан уолаттар буоланнар бу приему тоҕо биһи сатаабаппыт диэн, кыра оҕо көрдөрөр биһи тоҕо сатаабаппыт диэн эмиэ толкуйга киириэхтээх. Оччону булана оҕо оҕоттон үөрэнэр, киһи киһиттэн үөрэнэр. Ону холобура биһи арый да результакка тахсыбыппыт диэн буолар этэ. Биһи убайдарбыт, биһи убайдарбыт бу олимпиада кыттыбыт дьоннор этэ. Биһи тоҕо хаала хаалыахтаахпыт. Оны биһи тоҕо кинилэртэн куттаныахтаах. Икки атахта, икки илиилээх киһи. Ону билии була противниктарыттан куттаналлар. Ол диэки хайдах гынарым буолуо маннык. Ол аты ситэ дьарыктара Ол иһин уверенностара. Ол Дмитрий Петрович школатын барбыт киһи ол бэйэм куттанан кыаттарар булахына, ол атын спортсмен буолтахтар. Онтон дьиҥнээхтик күүһүн тиийбэккэ ханнык эрэ маҥыйна техника мөлтөхтүү туохтуу буоллаҕына куттаммакка туста баран кыаттардахына Дмитрий Петрович этэр була эн итинник сыыһа оҥорбуккун биһи атыннык үлэлиэхпит. Ол аата буллана бу миэхэ ханнык эрэ прием барбат, миэхэ атын прием барар. Ону било биһи буллана оҕолору билии көрүөхтээхпит ким хайдах походкалааҕыттан, ким хайдах структуралааҕыттан уонна киһи холобура сорох киһи бытаан буолар, сорох киһи албын чувстволаах буолар, сорох киһи түргэн буолан баран холобура хамсана-хамсана баран прием оҥорорун саҕана төрүт даҕаны кыайан киирбэт киһи эмиэ баар буолбут Оннук туохтар элбэхтэр. Олору биир бириэмэҕэ мин эмиэ оннук буолаа диэтим. Эттэ. Ону мин бэйэм ити школабыттан диэм. Күтэ сүтэ хамсанабын хамсанабын киирэн истэхпинэ кыратык санныбыттан таарыйдыла төрт-төрт ыстана тахсан. Тоҕо көтөр мощноһым буол. Ол иһин буолан итинник тоҕо көтөр мощность баар буолуохтаах биһиэхэ. Онтубутун сатаабаппын эмиэ приему кыайан оҥоруохпут. Онон билигин дьэ Дмитрий Петрович школатын биһиги өссө салгыахтаахпыт. Бэйэбит туспа школалаах, туспа үөрэхтээх буолахпына биһиги Кавказтар ситиэхпит сөп. Биһиги Кавказтары эккирэтэн кэллибит уонна кыайдыбыт да кыайбатыбыт. Олорон хаалла. Онон оттон билиҥҥи эдэр поколение приему үчүгэйдик билэр буолуохтаах. Биһи приему билэргэ үөрэтиэхтээхпит. Онтон дьэ кылаастар истэҕин аайы результат ойдуохпут.